Djentis, muitu bo tardi. N tene soluson pa PAICV, mas txeu algen odja nha post ka sa ntende, ka sa konprende, es sa ta atxa ki Alex é kontra PAICV, es sa ta djobe algu di es disfoka militantis di Francisco, apoianti di Francisco, pa odja ki di facto nos movimento sa frasco. Não, movimento di Francisco é maior movimento ki existe em todos os tempos. Kuzê ki N sa ta fla nhos, tudu algen ki sa ta entra live, konpartilha, N ben justifika nhos pamodi ki N sa ta flaba ki militantis, apoiantis di Francisco ka pode sta ta kumenta na post di nuias o di kanpanha di nuias o ta konpartilha kanpanha di nuias o ta da like o ka ta da like. Kada un faze se kanpanha. Nhos sa ta obi? Djentis, N tene soluson pa géra kaba. N tene dos soluson pa géra kaba. Nhos konpartilha. Nhos konpartilha live N ben mostra nhos dos soluson pa géra kaba. Géra ta kaba oji, géra ta kaba. Tudu algen ta ntende kuzê ki N sa ta pâpia pamodi algen ka sa persebe. Djenti, nhos konpartilha live, konpartilha live u másimu pusível. Konpartilha live, konpartilha live. Soluson pa PAICV para ku tudu kel lumi li ki sta na PAICV. Gosi tudu algen dja bira analista, tudu algen dja, algen ki ka ta fazeba vídiu, algen ki ka ta kumentaba, algen ki nunka N odja-l na nha vídiu, gosi ta entra na nhas vídiu. Nau, djentis, nhos para li. Nhos sa ta fala ku un spertu virtual di Kabu Verdi. Ami é algen ki ten más algen i ami é di kes más antigu na faze live. Nton, dja N sta abituadu, ami é ka gosi. Nton, pur isu N sa ta traze soluson, djentis, N sa traze soluson pa PAICV. pa ka ten prublema. Djentis tudu apoianti Francisco pa ben obi es live pa konpartilha es live li pa prublema kaba. Nu teni dos soluson na es na es kanpanha li prizidensial di PAICV. Ten dos soluson. Kel dos soluson e maior soluson ki ten Pa ka ben ten géra. Nha jenti, água suju ku água linpu ka ta mistura. Kriolu ka sabe intende kuandu dos algen ten opinion diferenti. Kriolu ka sabe sta ku algen ku opinion diferenti. Kriolu, nos própi, irmon ku irmon ta briga, mudjer ku maridu ta briga. Anos, anos é dispreparadu ku opinion kontráriu. Kel-li tudu algen sabe. Nton, N tene soluson, djentis. N tene soluson. N tene soluson. É, ami N ri txeu post ki algen sta da pa dodu ku post, pamodi ami N ta papia klaru i diretu. Djentis, N sa pidi pa tudu algen, N sa pidi pa tudu algen konpartilha, pa tudu algen konpartilha live, pamodi es géra li ta kaba gósi li. N tene soluson pa PAICV. Tudu algen ben obi es live li. Nhos konpartilha, nu subi-l más, nu subi-l más, djentis. Nu subi-l más, nu subi-l más. N kre odja más algen li na live pa es prubléma li kaba, pa es xatisa li kaba. Pamodi es kuza li dja bira xuxadera. Ka sin? Djentis, pare ka kel-li e kel otu. N sta so ta konpartilha pa pájina, djentis. Ok, N sta ben kumesa live, ok? Djentis di PAICV, N faze un post, N faze un post ta kistiona ki pa ninhun militanti ki ta apoia Francisco Carvalho pa ka konpartilha post di kandidatu di opozison en relason a Francisco, ki é post di Nuias, pa ka kumenta, pa ka da like i tanben pa ka pa, pa ka i konpartilha. Purkê? Purkê ora ke bo bu sta na bu kanpanha, Ano nu sa ta foka na Francisco. Ano nu ka ten ki foka na kel otu kandidatu. Tudu es prublema li é algen di post di Nuias ki sa ta entra, algen ki ta faze kandi, kan, i es sa ta lansa iska pa algen ki sa apoia Francisco. Nhos odja li. Ano nu tene nos kanal. Anos nu tene skluzividadi, anos nu tene más algen, anos nu tene más post, anos nu tene más ajenda, anos nu tene más algen, anos nu tene tudu kusa. Anos nu ka ten ki preokupa ku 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 kandidatura di Nuias. Nu ka, gentis, nu ka pode preokupa ku kandidatura di Nuias. Nhos sabe pamodi? Pamodi kel kandidatura é di ses. Anos nu ta foka na di nos. Nu ka ten ki bai entra na pájina di di ses pa nu a konpartilha, ba da like, ba da opinion, ba poi fotu, ba mostra kel-li pamodi nu sa ta kai no memu eru ki es es sa ta kumete. Kel-li é primeru di tudu. Nhos sabe purkê? Purkê es sa ta jeri prubléma i géra i algen dja koba-m pa N ba kuza nha mai, algen dja koba-m pa N ba pa dotor, algen dja koba-m pa N meste psikiatria, algen dja txoma-m pa mi é bandidu, algen dja txoma-m di tudu nómi ki ten pamodi N sa da skluzividadi a Francisco. N da skluzividadi a Francisco, nhos sabe pamodi? Pamodi si N ka daba skluzividadi a Francisco, el ta serba un géra dentru di Voz di Povu. Voz di Povu ka meste géra. Voz di Povu skodje un kandidatu ki é un kandidatu ki nos nu ta kridita é un movimentu di Francisco Carvalho pa nu ganha autarkia dispôs pa nen ganha legislativa. Nu ka meste briga. Na legislativa tanben, ka tenda Ulisses, ka tenda MPD. É só PAICV ku Francisco Carvalho, primeiro presidente di PAICV. E dispôs, na autarquia, N da tudu apoio a tudu kandidatus, N papia di ben di tudu kandidatu di PAICV. Nton, kuzê ki ta faze? Kabuverdianu ka sta priparadu pa diversidadi. Diversidadi na Kabu di kabuverdianu é moda djuga xadrez, ki é un djogu ku ta faze monti kalku. Kabuverdianu ka sta priparadu pa dimokrasia. Kabuverdianu ka sta priparadu pa mudansa. Kabuverdianu sta priparadu pa nu briga ku konpanheru, pa nu diskuti ku konpanheru. Nu ta diskuti tudu kuza. Nton, es kanpanha li, komu é un kanpanha dentru di partidu di PAICV, anos nu ta kridita na Francisco. Anos nu ka ten ki ben papia di nuias, jenti. Anos nu ka ten ki ben papia di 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 ben da opinion na se post, na post di kel otu, di ken ki sa ta apoia-l, ken ka sa apoia-l. Kel-la é ses prubléma. Porque nos objetivo é Francisco. Francisco sta acima de tudo e todos. Francisco é kel homi ki traze confiança tudo cabo-verdiano. Nu ka meste Benfica ta briga pamodi é kela ka sa lebanu ninhun lugar. Kela sa ta lebanu so pa problema. Nhos odja, Cristina Fontes Sa ta risponde, dja ba entra dentu di pájina di Francisco, dja poi se opinion. Janira dja risponde-l, dja fla-l pa el ben, purki di manera ki PAICV sta, PAICV ten ki muda. I el pidi pa es ten un enkontru, mas própi Janira fla, nau, é na pájina ki bu poi ki nu ta faze. Kes algen más di kupla di PAICV ka sta priparadu pa es aseta mudansa. Djentis, nhos obi, ago ki fari go bo, ki ka ten nunhun kunhisimentu di di pulítika, bo ki ka ten nunhun kunhisimentu di statutu di PAICV, bo ki ka ten nunhun, nos ki ka ten nunhun. Nton, kuzê ki ta kontise? Si nu sa ta oia Cristina Fontes, nu sa ta oia Janira, nu sa ta odja kes tudu algen ki é grandi, ki é ser ministra, ki é di PAICV, ki é ser prizidenti di PAICV, ki el konkore, el ku Janira, es ka sa ta ntende, agora, agora nhos risponde-m li. Sta un guerra fria dentru di paicv. Ma dje Ricardo Alves, bu podi fika li bu da bu opinion tranquilo ma mi u ki nta fla, alguen ki ta apoia Francisco Carvalho ka podi participa na nada ke e di nuias. Porque bu ta evita confusão, porque apoiantes di nuias es es sta na guerra. A es es sa ta es tudu algen dja oia ki Francisco é algen más votadu. Tudu algen dja oia ma Francisco é algen más popular. Tudu algen dja oia ki Francisco é povu kre-l. Tudu algen dja odja ki li ka ten ningen. Sondajen dja da Francisco. N odja un post ki un minina faze. Nhos ten ki para kes lokura li. Ki PICV ten ki xinta pa pa analiza kal des ki é kandidatu más ki pa es faze un sondajen dentru di PICV. Djentis, nhos risponde-m li go. Nhos risponde-m li, nhos risponde-m li. Abo sondajen dentru di PAICV bu ta faze? Abo, abo sondajen sta klaru? Abo ka, nin, ka ten ningen na mundu ki ka odja ki é Francisco ki é, ki é omi. Eli, Francisco sta papiadu más di ki Gil. Más di ki Beto Dias, más di ki Kino Cabral, más di ki tudu djugador di basketebol, djugador di futebol. N sa ta fla nhos na kel kel ki ta ten uma nomi, ka sin? Francisco tene más nomi di ki konjuntu, Francisco tene más nomi ki MC, Francisco tene más nomi di ki tudu tudu algen di Kabu Verdi. Abo ki di, abo ki di, ki di, Fra, bu ta atxa Francisco na boka di tudu algen, bedju, nobu, i joven, kriansas, mininu, tudu algen konxe Francisco. Nton, kuzê ki ta kontise? I Francisco dja mostra kapasidadi di se trabadju. I Francisco dja ganha MPD dos bes. Anos ki ta apoia Francisco nu ka ten nisisidadi di nen briga ku, ku kandidatus di, i apoiantis di Nuia. Dja nhos obi li, apoiantis di Nuias, es e ataka algen. Nhos ka repara, nhos repara li nhos ta odja. Algen ki ta apoia Nuias, es es ta ataka-nu, pamodi nu ta apoia Francisco. Nunhun di nos ka sa ta ba ataka algen ki ta apoia Nuias. Pamodi nos nu sta konsienti, nu tene konvikson, nu ten serteza ki anos nu sta más fórti, nu tene más algen, nu tene más más palavra, nu tene más amor a Kabu Verdi. Anos nu sa ta kridita ki Francisco é kel ómi ideal, é un líder, é un é mudansa. Abo óra ki abo bu ta luta pa mudansa, abo bu ka ten ki ba preokupa ku algen ki ka kre mudansa. Abo, abo si bu panha un visi-prizidenti, bu ba pô-l prizidenti, ka ten mudansa. Abo ki mudansa ki ten? E ka ten. Gente, e, e ta faze, e ta faze feito. Abo si bu panha visi-prizidenti, bu, bu pô-l prizidenti, e mudansa, e mo Kamala ku Biden. Trump karega baza na txon. Ala Trump ta, ta diporta algen ku monti skridu, ka sin? Ma pamodi? Pamodi si es pensaba midjor ki bu, abo nunka ora ki bu ta poi un visi-prizidenti pa prizidenti ta da obra. Pamodi povu dja konxe-l, povu ta kansa. Abo Kamala fazedu un pergunta, nhos odja li, nhos odja un situason. Kamala fazedu un pergunta, jenti, anu sa fala nhos di mundu mas grandi, nka sa fala di Kabu Verdi, ka sin? Nhos odja li, abo Kamala, jornalista fazedu un pergunta, e kual é bu projetu? E papia, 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 jornalista fla, no, fla-m kual é bu projetu? Pamo, pa, e kantu Kamala ka, kantu ka papia, jornalista fla si, abo i ka vi, pamo ku ka faze ku Biden? Nhos obi, un visi-prizidenti é sima kel prizidenti ki sta. E ka ten mudansa. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Abo, si bu tra Ulisses bu poi Olavo, é kel mé. Abo, si bu tra Ulisses bu poi Olavo, é kel mé. Olavo Correia Silva, Olavo Correia ku Ulisses Correia é o mesmu kabesa, ta pensa igual. Tudu prizidenti ki podu si visi-prizidenti, es ten o mesmu ideolojia, o mesma filozofia. Nhos kre, nhos kre PICV sima sta? Ka nhos fla-m kela. Ka ten ningen ki kre kel PICV la sima sta. Kel PICV la é pa ben, é pa ben organiza. PAICV, ki traze algen pa PAICV é Francisco Carvalho, é ka ninhun prizidenti di kanbra ki traze algen pa PAICV. Gentis, gentis, nhos risponde-m nhos ta obi. Pamodi Francisco, ka ten ningen di Kabu Verdi ki sa ta traze, é ka PAICV. Ninhun povu ka ta pensa na PAICV, nha genti. É so militanti di PAICV ki ta pensa na PAICV. N sa fla nhos klaru. Abo, ami, pur izénplu, entri PICV y MPD, N ta skodje PICV, ka sin? Ma N ta fla-u klaru, ami N ka PICV. N ta apoia PICV purkê é un partidu ki N ta atxa más favor, más pértu di povu. Ma ki traze algen pa PICV é Francisco. Agora, nhos odja un situason li. Agora, un elite, un grupinhu di algen, kes bedju di PICV, kes ki ten más di ka 50 anu na PICV, ki ka kre mudansa. Gentis, mudansa é bon ô é ka bon? Eli, mudansa é bon ô é ka bon? Nhos responde-m. Mudansa é bon ô é ka bon? Anhos ka krê mudansa? Nton nu ta fika ku ami, xa fla li, nton nu ta fika ku rui si medu, sima staba. E! Abo, abo po poi Nuias, o po poi Rui Semedo, é o mesmo, é o mesma equipa ki sa ba trabadja. Ta ba entra Filu, nhos obi, ta ba entra Filu, ta ba entra Júlio Correia, ta ba entra Cristina Fontes, ta ba entra Rui Semedo, ta ba sta djuntu ku Zé Maria Neves, ta ba entra tudu kes algen antigu di PAICV ki sta di kel ladu ki es ka kre pa PAICV muda, é es ki sta fika na PAICV. Kenha? Eli, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos, un kuza mutu inpurtanti li. PAICV meste remodelason. Gentis, kel-li sta klaru. PAICV meste remodelason. Abo, ki dia ku ta faze un, un, un terseru andar riba di un kaza bedju? Agora, kel koiza ki N fla pa algen di ki ta apoia Francisco, ka nu odja, nu, nu odja si, nu odja post, nu odja kuza, nu lê, ma ka nu partisipa, nu ignora kanpanha di Nuias. Nu ka ta ten géra ki es. Agora algen sa ta fla-m, Ago, abo modi ki abo bu ta ba partisipa na kanpanha ki é ka di bo? Bu sa da opinion na un pájina ki abo i ka ben vistu, na un pájina ki, ki, ki algen sa briga ku bo, na un pájina ki es kre inpoi a forsa. Es es kre, pamodi es ki, é, é ken ki es kre, pamodi é di Fogu, abo é di Fogu, bu ten ki vota na algen di Fogu. Abo kela ka, djintis. É ka ta faze sentidu. Ó pamodi bo é família, bo é irmon, mô maduenu. Pamodi bo irmon, bu ten ki mata kabésa pa bu irmon. Kela, gentis, nhos obi, é Kabu Verdi ki sta en kiston. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos li. Prubléma di, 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 di kel kandidatura dentu PAICV, kiston é ka PAICV, kiston ki sta é Kabu Verdi. Si Kabu Verdi dja skodje Francisco, si povu dja skodje Francisco, ki PAICV ka da Francisco, evidenti ki povu sta da PAICV Costa. Agora, será ki é bon PAICV povu da PAICV Costa? Nhos responde-m. Né? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Anho nhos kre ten un prizidenti pa pirdi ô un prizidenti ki povu kre pa poi na puder? Gentis, sta klaru. Pamodi dja fazedu sondajen ki Francisco ta ganha Ulisses Correia Silva ka Francisco e ganhal 2 bes. Francisco briga ku governo. Ago kuze ki nhos sa ta spera di es PAICV li? Nhos responden. Agora tanbe ten kel sugundu soluson ki tudu kes algen kabesons di PAICV kes i mor para li para li djentis N djobe so pa si N konpartilha i Pa pa N djobe so si konpartilha nhas para di djentis. I ya N konpartilha si. Emisárius, emisárius di di PAICV, kes ki ta xinta, kes kabeson pa xinta pa rezolve es prublema. Ten dos soluson. Ten dos soluson. Si emisárius ka xinta pa rezolve situason na undi ki Francisco pa ser presidenti di PAICV komu el el ki povu kre nton nu ta ten problema si es es ka sa ta xinta pamodi ki fazedu ku Rui Semedo ka ta fazedu ku Francisco Nhos responde-m. É pamo, nhos, nhos responde-m li, gentis. Pamodi ki kes kabesons di PAICV, ku nuias, tudu kes algen, kes algen grandi pa xinta, pa es fla sin, di faktu é Francisco ki povu kre. Tudu algen sabe kel-li. Ka ten ningen ki ta fla-u, ka ten ningen ki ta fla-u ke ke Francisco ke kre. Maioria di kabuverdianu kre Francisco. I dispos MPD sa faze kanpanha kontra Francisco pa Nuias ganha. Agora ki MPD faze kanpanha pa Nuias ganha, ora ki ba legislativa es es ta ben apoia Nuias. Nhos responde-m. Gentis, kel é un pergunta ki N sa ta faze nhos. Gentis, nhos responde-m. Kel é un pergunta ki N sa ta faze nhos. Nhos obi kuzê ki N sa ta papia ku nhos. Nhos obi. Nau, N krê pa nhos papia. Abo, algen di MPD, algen di MPD sa tudu ku nuias. Kual é razon ki MPD sa ku nuias? Kel é un kiston. É pamodi es krê dirota di PAICV. É ka sin? É moda bu ten dos time, Real Madrid. Real Madrid sta djuga ku Barcelona. Ago tudu adeptus di Real Madrid ta ta fla sin, No, i uza timi be. Xa xa N ka bai na Real, xa N bai na timi di Cristiano Ronaldo. Tudu algen ta fla, No, poi Cristiano na banku. Pamodi ki es ta fla si poi Cristiano na banku? Pamodi é adversáriu. Cristiano na banku, timi ta perde. É, é, é sin. Abo ora ki abo ki é ka di partidu, bu sa ta briga pa un algen ser prizidenti, ki abo é se adversáriu, abo bu ta djobe kel algen ki é más fraku pa poi. Gentis, i u ki ka, i, i u ki algen di PAICV ka sa ta ntende, kes algen di PAICV nau, kel grupinhu di PAICV ka sa ntende pamodi se interesi la. Nhos odja li, Nuias ten bon relasionamentu ku Rui Semedo. Nuias ten bon relasionamentu ku Filu. Gosi, pamodi antis e ka tinha. Antis, kantu Janira ganhaba, ki Filu i Filu koredu kel, kuandu Júliu koredu kel, Nuias sta djuntu ku Janira. I tanben Kristina Fontes, i Janira ganhá Kristina Fontes. Ti inda es tene karga na pulga. I Nuias gosi di sai di djuntu ku Janira ba fika djuntu ku kes ki ten prubléma ku Janira, otomatikamenti Janira é kel algen ki skodje Fransisku, é Janira ki sa ta apoia Fransisku. Abo tudu kel kel luta dentru di PAICV é ala di Janira ki é mudernu, ki é mudansa, ku kel ala di Filú, di Júlio Correia, di José Maria Neves, di, di Cristina Fontes, di, di kes algen ki, ki ka kre mudansa na PICV. Es kre pa PICV fika sima sta. Gentis, gentis, nhos obi li. É, é, é gravi kel-li. Agora, ma es sa skese ki algen sa ta djobe un primeiro-ministro. Algen ka sa djobe presidenti di PICV nau. Algen sa ta odja, povu sa ta djobe primeiro-ministro. Povu ka sa djobe presidenti di PICV nau. Ma komu nu ta prisiza di un presidenti di PICV, komu es PICV ki é su partidu más grandi di Kabu Verdi, nton pa, pa nos nu pode da PICV kel konfiansa. Ma nha jenti, si PICV Ka ke nos konfiansa nu ka ten nada di faze. Si, si, si algen di PAICV é kontra PAICV, nos ke povu nu ka ten nada di faze. Gentis, nhos risponde-m si N ten razon ô N ka ten razon. Gentis, nhos risponde-m si N ten razon ô N ka ten razon. Abo, si algen di PAICV sta kontra PAICV, nu ka ten nada faze. É. Agora, nu sa ta odja ki Francisco dja toma tudu tiritóriu. Francisco sta na tudu lugar. Francisco sta más ben pozisionadu. Ka tinha nen nisisidadi nu sta na es géra li. Agora, agora kuzê ku sa ta faze ku post di Nuias? Si abo ta apoia Francisco? Responde-m. Kuzê ku sa ta kumenta na post di Nuias ki algen post? Algen ki sta kontra bo? Nhos responde-m, gentis. Abo, ami, ali, ami N ka ta oia nunhun post gosi di Nuias, di Nuias ker dizer, di kandidatura di Nuias, pamodi ka ta sirvi-m, N ka ta kumenta mas. Pamodi dja N intendi ki kabuverdianu ka sta priparadu. Kuzê ki N ta faze? Oji es faze un post, algen identifika-m. Gentis, ami N ta pasa riba del. Ami N ka ten tenpu pa kes paranoia la mas. Si abo é Francisco, Francisco é mudansa, é na mudansa ku nu debe foka. Nu ka debe foka na adversário. Kuzê ki N ta fla tudu algen ki ta apoia Francisco? Nu ignora tudu kanpanha di kel di ken ki ta apoia Nunes. Purki es sta dizorganizadu. Nhos obi, es sa ta djobe, es sa ta djobe ser oportunidadi di es parse. Pamodi es ka sa ta parse. Abo di kada vez ki ami N ba, ami si N panha un post des ki N posta na nha pájina, tudu mundu ta odja. N sa ta da-l kredibilidadi. Gentis, mi N ta fla-u klaru, ami N ta foka asin, N ka ta entra en konflitu, purki es ka ta, es ta koba-u, es ta disrispeta-u, es ka ten palavra, es ta konta mintira, es ta traze sondajen eradu, es ta, es ta, es ta, es sa ta manipula informason. Nton, ami, si N ba entra na kel paranóia di kel, kel grupu di nuias, mo ki es sa ta faze kanpanha, logu ami es ta ganha ku mi. Pamodi? Pamodi ki es ta ganha ku mi? Imajina nuias ben nha kanal. É géra ki sa ben ten dentu nha kanal. N ta fla nhos klaru. Nuias. Pur isu ki N ka ta traze nuia nha kanal. Mo ki N ta traze nuia nha kanal? É pur isu kabuverdianu ka sta priparadu, gentis. N ka sa ta fala-u bo ki ka studa, ô bo ki ka ka ten dinheru, ô bo ki é imigranti. Nau, N sa fala-u di ken ki ten konhisimentu, ki konxe lei, algen ki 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 kes intelektuais di Kabu Verdi, kes algen, es ku es na parlamentu ka ta ntende ku konpanheru konta más go anos go ki ta sa anos go ki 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 nu ta vive di emoson, anos nu ta sa toa, anos nu ta sta na Facebook pa nu ataka konpanheru. Pur isu ki N ta fla, ami N ta foka na kandidatu. Ami é Francisco, N ta foka na Francisco. N ka ten ki pensa na Nuias. N menta se nomi so pa djentis pode fika identifikadu. Si abo é Francisco i bu ta ba ntrifiri na ses kanpanha, bo bu ta fika prujudikadu. Bu sabe kuma ta fika prujudikadu? Pamodi bu ka pode kumenta. So bu kumenta, es koba-u. So bu kumenta, es insulta-u. Porque es ta ben na nha pájina, kuzê ki es ta faze na nha pájina? Es ta poi más di 30 fotu, fotu di rotunda, fotu di strada, fotu di pisina, fotu di kanpu jogu, fotu di kel-li. Nha jenti, nhos obi un koza li. Ami, ami nha foku é Francisco. Ami N ka ta ba nhos pájina pa N ba, pa N sa ta kansa nhos kabésa. Ami gósi li dja N tra konkluzon ki ka bale péna bu ba intrifiri kes. Bu, abo bu ta ba diskuti ku algen ki ta poi nu e nhos ta kaba na géra ku konpanheru. Ten algen ki fai ta matan, ten algen ki fai koban na nha mai, ten algen ki fai deta ku nha mai, ten algen ki fai pa N ba akuza nha mai. Kada algen ta fai di se manera. Algen ta txoman di drogadu, kel otu ta txoman di dodu, kel otu ta txoman. Nton, N ka ten nisisidadi. Ki nisisidadi N ten di ba sta ku un algen ki, ki ta insultan? Nhos responde-m. Kel é nha opinion. Mi sa ta fala nhos di mi. N ka sa ta fala nhos di kuzê ki es ta faze ku nhos. Purki tudu algen dja odja ki é Francisco ki sta más ben pozisionadu. Tudu mundu dja odja. Abo óra ki bu djunta ku algen ki sa ta ben insulta-u, kuzê ku ta faze? Bu ta ba insulta-l. Dja el konsigi se objetivu. Objetivu di, di kel ekipa ki ta sta ku Nuias, ki ta sta trabadja na kanpanha di Nuias, es é pa ataka. Essa moda Abron kanta fazeba ku Francisco. Nhos ta lembra kantu kantu e corpo rixo ben ta ataka põe ta toma txabi, Francisco é corrupto, Alex é dodu di cabeça, Alex tem problema mental, kel otu menina pa ba acelera cabeça, ta txoma alguém, ta insulta alguém, ta di tudo nome. Pamodi el ki ta manda, el ki é keli, só atake, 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 atake difeza, atake difeza. Não, Francisco ka ataka ninguém nunka na se kampanha. Anos nu ten ki sigi ku ideolojia di Francisco. Nunka ka nu rispondi ninguém. Gentis, N ta fla nhos, maior manera ki nu ten é di nu faze un kanpanha serenu. Nu foka na Francisco, nhos konpartilha nha live, nhos konpartilha post. Tudu post di Francisco nhos ten ki konpartilha. Tudu koisa di Francisco ki sai nhos ten ki konpartilha. Ka nhos toka na kanpanha di Nuia, nen post, nen vídeo, nen nada. Nhos ignora total. Asin es ka ta toka-u. Asin nhos ka ta entra en xoki. Porque es ka sta preparadu. Es es kre, es es kre forsa, é ka forsa. Es, es kampanha li é un kampanha, é un kampanha internu di, di dentru di partidu. Sta más dodu di ki kantu ke ku Abraão Vicente. N odja algen tanbe fla sin, I dentu di partidu ten ki ten union. Gentis, nhos obi un koza li, nhos ka sabe kuzê ki é union. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é union. Kabuverdianu ta ranja mudjer, kai ta lonba mudjer ku omi. E ka sabe kuzê ki é union. Abo se bo bu ta deta ku otu mudjer, konta más go kuza di partidu. Abo kuza ki é bo, ki é más sagradu pa bo, bu ta trai-l, konta más go di partidu. Nton, pur isu N ta fla, kabuverdianu ka sabe kuzê ki é union. Union é diferensa. Nhos ka sabe kel-li. Union é kandu un algen ten ideia diferenti di ki bo, nhos ta sta djuntu. Kel-li ki é union, pamodi nhos ten konvikson di nhos di nhos di nhos relasionamentu é ka ideia. Relasionamentu entri dos algen é ka ideia. Ideia quer dizer, ami N ta pensa ki, pur izénplu, N ta atxa ki Trump é bon prizidenti, abo bu ta atxa pamodi Biden é bon prizidenti. Má nu ta xinta, nu ta kume, nu ta konversa, nu ta troka di ideia, N ta fla-u kel-li, bu ta fla-m kel otu, nu ta konvive trankuilu. Mas abo na kabuverdianu, kabuverdianu ka ta xinta pa konbersa algen ku ideia diferenti. Na fin ta tirmina na géra, ta tirmina na insultu, ta tirmina na koba, na baixaria. Bu ta fika go moda ku sta na, na merkadu. Agora go, abo na un kaza, abo na un kaza, dos irmon, dos irmon, ka sin? Si dos irmon ka sa ta ntende ku konpanheru, i, i bu ta bai bu ta fala assim, não, nhos ten ki poi union pamo nhos é irmon. Gentis, é ka pamodi nhos é irmon ki nhos ten ki poi pas. Pas sta na karáteris di difeitu, é un sabedoria na konportamentu. Abo si un algen dja roba-u un bês, dja roba-u dos bês, bu ta, bu, bu ta torna dexa-l txoka, bu ta dexa bus kuzas na, pertu del? Nhos responde-m. Si bu mudjer, ok, xa-m bai bo ku bu mudjer. Abo bu ten bu mudjer, bu mudjer dja larga-u, dja larga-u nau, bu mudjer dja deta ku otu ómi, dja-u pega-l ku otu ómi, bu ta fika djuntu ku el? Não, mi sa ta fala nhos, é união. Não, e bu mudjer em casa kel ma ele traiu. Ka assim? Confiança, nhos obi, confiança. Abo lado di Nuias teni alguém ki ka teni ki, ki sa ta apoia ki ki correr ki, ki ka sta na PAICV, mas sta dentro PAICV. Nhos kre nhos ka kre odja nha gente. Agora modi ki abo bu ta ba junta ku um inimigo di bu partido? Nhos responde-m. Agora, kel inimigu ta faze-u inimigu di ken go ku sta djuntu kel ki bo é visi-prizidenti del, ki é Janira Ofe. Janira éra prizidenti, Nuias éra visi-prizidenti. Gosi li, pa nada du mundu ka ta xinta Janira ku Nuias pa papia. Es ka ta konsigi xinta pa papia. É pur isu, eli, eli, es koiza li é pior di ki sima nhos ta pensa. Aí nhos ta pensa pamodi é PAICV, es é di un partidu. Partidu faz a força, união faz a força. Abo, xa-m faze un pergunta li. Kantu bes eu traí bu mudjer? Ah, N ta faze-u pergunta. Ok? Nton, pur isu N ta fla-u, nu ten ki ten kuidadus. Nu ten ki ten muitu kuidadus óras ki nu ta pâpia na union. Union é sabedoria. E ten ki ten onestidadi, e ten ki ten lialdadi, e ten ki ten konfiansa, e ten ki ten étika, e ten ki ten mural. Abo pa bu ten konfiansa, pa bo ku un algen uni, nhos ten ki ten algu ki ta leba nhos uni. É ka pamodi nhos anhos é di mai ku pai, nhos txiga nhos ta uni. É ka si nau. É ka si nau. Nen fidju ku pai. Pa pode ser djuntu, fidju ten ki rispeta pai. Abo, é kes konportamentu la ki kabuverdianu ta fadja. Kabuverdianu é ton dizunidu ki ta sunha ku union. É interesanti. Kabuverdianu é tantu dizunidu ki nu ta, ki nu ta pensa so na union. Union faz a forsa. Na Merka ka ten union. Na Merka ka ten union. Na Merka li ten nasionalista. Li ta lutadu pa Merka. Merkanu ta luta pa Merka mas di ki pa pulitiku. Nhos sabe kel-li? Merkanu ta mata kabésa pa Merka. Gósi li, bu ten tudu kaza di Merka ku bandera di Merka. Bu ta bai tudu igreja ku bandera di Merka. Merka poi un lei ki tudu kuza ten ki ten bandera di Merka dentu di Merka. Bu ka pode ten nada sen bandera di Merka. Bu ka pode ten igreja, bu ka pode skola, tudu skola ten ki ten bandera, tudu ka ba dentu di Kabu Verdi. Ki bandera ki nu ten? Bai na igreja bu ten su atxa bandera di Kabu Verdi na igreja. Bai na skola bu ten su atxa bandera di Kabu Verdi na skola. Kabuverdianu nhos ka ten ni konhisimentu di kuzê ki é union. Ha? Bu ta bai dentu di algen di PAICV, bu ta bai bu ta fla, bu ten bandera di PAICV na bu paredi? Nau, e ka ten. Responde li. Kenha di PAICV ki ta da má na boka pa bu ten bandera di PAICV sakedu na porta di bu kaza? Bu ka ten. Bu ta ben fla-m boi PAICV ten móre. No, ten loukura. Ten loukura ku ta pensa kuma boi ti bu móre. Abo é dodu na PAICV. Ker dizer, é móre Benfika, Porto, Sporting. Bu ta atxa algen Benfika, tudu ku kamizola Benfika normalmenti. Nhos ba djobe di PAICV, nhos ta, bu ta atxa kaskol, bandera, tudu koisa Benfika. Ti garafa di bebida Benfika, kopu Benfika, Ten tudu kuza di Benfica dentu di kaza. Kel ki é Sporting ta morre pa Sporting, kel ki é Porto ta morre pa Porto. Agora, bai dentu di kaza di algen di PICV, bu fla-l, mostra-m un bandera di PICV na paredi. Bu ka ta atxa ninhun kaza ku bandera di PICV. Bu ta ben fla-m pa N bai PICV? É pur isu ki N ta fla nhos, nhos ten ki toma muita atenson. Es lokura di di manda boka di abo i keli, oh abo i ka PICV Alex. Ami é Kabu Verdi. Ami Kabu Verdi sta sima di PICV mil bes. PICV ta kaba, Kabu Verdi ta fika. Nhos sta ta obi? Agora, un lokura ki sta li, N ta faze nhos un pergunta. Na undi nova jerason di PICV? Nhos é kriansas ki ninhun ka ta ntende PICV. Ka ten vi pulítika, ka tive nada ku jóven, purke é jóven ki ta instrui kes juvenis. É joven ki ta instrui kel jerason dispos des. Na undi no, bu ta obi algun kriansa ta papia di PICV ku MPD? Kredu, es ka ta papia pamodi es sta diskonektadu. Kabuverdianus i kabuverdiana, Francisco Carvalho é kel algen ki traze speransa, ki ta anda na tudu kau, tudu rabidanti, tudu pexera, tudu kondutor di iatxi, tudu tudu kondutor di di taxi, tudu kondutor di otokaru, tudu algen, tudu tudu pulidor, tudu algen ki ta bebe, tudu algen ki ta sta na tudu kau, piskador i pexera i tudu algen é Francisco Carvalho. Agora, kuzê ki nhos ka ta ntende, es kanpanha li ki, ki, ki sa ta ben kria un nomi. Imajina, antis di kanpanha, ningen ka, ningen ka ta papiaba di Nuias. Ah, agora N ten ki papia. Ok? Abo antis di kanpanha, tudu algen era Francisco. Ningen ka sa papiaba di Nuias. É só na Fogo, na São Filipe, ki sa papiaba di Nuias. Gentis, é verdadi ou mintira? Se é verdadi, nhos da dedu pa altura. Gentis, nhos responde-m se é verdadi, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li. Se é verdadi, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li. Ka antis di ben es kuza di prizidenti di PICV, ningen ka ta papiá di Nuias. Ta papiadu é so di Francisco Ulis, Francisco Ulis, Francisco Ulis, Francisco Ulis. Gentis, se é verdadi, nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos tudu li ta papia. N kre oia tudu algen li, tudu algen ki sta li na live pa, pa, pa ser onestu, pa, pa ka ben ku mintira. Kantu antis di ileison, antis di ileison, antis di ileison não, antis di, di ileison sim, kenha ki nhos ta obi ta papiadu del? Kenha ki ta fladu ki era ta muda Cabo Verde? Ka Francisco? Tudu emigranti, tudu rotxa, tudu fora, tudu, tudu ilha. Francisco. Algen na mai ka ta papia di Nuias. Algen na São Vicente ka ta papia di Nuias. Pama Francisco staba na palco. Bo Francisco, nhos Rosária fazi, ok, xa djobi un coisa di sini. Xa-m djobe, xa-m djobe un parti. Nhos odja li, N ka ta pô-l go na fundu, pa, sô pa pode fika normal. Xa-m djobe li. Nhos para li, djentis. N tene kel, kel parti. Não, N tene, N tene na vídiu li sin, N tene li sin li. N tene li sin, nhos para li gentis. Xa mostra nhos pa nhos pode ben na nhos, pa nhos pode intende, ok? Xa mostra nhos pa nhos pode intende. N tene li sin gravadu, pa mi N ta tene nhas kuza tudu gravadu. Nhos obi. Ele li. MPD y gosi dipos di dja pasa os ultimos 4 anus ta persigi Francisco, ta atxadu ma es sa ta ba serba, digamos, rekompensadu ku kel kandidatura. Ka foi? Ka foi y kuze ki kontise? El, na prinsipiu, tanbe tinha algen ki sa ta baba uma tersera forsa ku Alberto Melo. Pamó bu ta odja klaru ma dentu di partidu bu ten un divizon. Entri ala supostamenti veguista, lideradu pa Paulo Veiga, ki dja dimiti di guvernu Kel é di pamodi MPD ke sa kampanha ta papia prizidensial ku di si Francisco. primo, ki Nhos dja obi. dimiti ki dja ki xatia, digamos, dja dimiti di di un puzison gosi i ki tudu indika ki e kre prizidensia di MPD. Ok? Kuzê ki nu sa ta ben ten na 2026? Nu sa ta ben ten un Kabu Verdi esgotadu. Un Kabu Verdi esgotadu pa 10 anu di un mandatu di mpd sen susesu. Se PICV esgota, ma 15 anu dipos, mpd sta ta ben dja sta esgotadu na se primeru mandatu. Pandemia djuda-l, na medida en ki pandemia enpobrese tudu kauverdianu y permiti Stadu entra komu salvador da pátria, das empregadas domésticas, das dos trabalhadores turísticos e etc. Das cestas básicas, você tive um conjunto de coisas que torna nos população ainda mais dependente de Estado de que ela é normalmente e que ela beneficia a MPD. Por outro lado, PICV entra com péssimos candidatos. Entra com candidatura de Janeiro Almada que que foi renovado. sabe ma si úniku xansi é ku otu prizidenti. Ki N ta atxa ma é kuzê ki un ala di MPD sta ta pensa. Sta ta pensa ma Ulisses dja ka ta lebadu nen ku, el sta konpletamenti dizakreditadu i si MPD ten xansi di ganha otu bes, el sta ta ben ten kel xansi di ganha ku otu algen i muitu provavelmenti Paulo Veiga. Un nomi dentu di MPD, uma forsa ikunómika dentu di MPD i un guvernanti, nos últimos tempos, líder parlamentar ki dja ganha alguma exposison na kel perkursu pulítiku di sel. Pur outru ladu, ki ten izatamenti mesmu kuza na PICV, du ladu du di ken ki sta dizafia, bu ten un Janira Hopffer Almada ki dja foi konpletamenti izausta, si imajen dja foi izauridu pa dos kanpanha sen susesu i bu ten a pusibilidadi di ten un rostu novu na PICV pa konbate kes prósimus ileison. Ki kuzê ki kontise na 2001? Bu tinha un PICV izaustu na dési na dékada di 90, Nhos ki obi. tevi dos MPD, ka nin PD kansa, kumó ki PICV surji? El surji ku rostus konpletamenti linpu, ku un Zé Maria ki nen 40 anu ka fazeba, bu sta persebe? Ku ku un un ínpetu ki ka tinha tidu dja dura. Si PICV konsigi kel ímpetu i si mpd konsigi renova si si imajen, provavelmenti nu sta ta ben ten un 2026 xeiu di novidadis. Nu sai, i kel-li ki sta ta kumesa ta disididu na kel siklu eleitoral li. Nu sai, é ka so kuzê ki nu sta ta disidi é ka so final di un siklu munisipal, é u prinsipiu du siklu lejislativu. Populismu senpri funsiona na Praia, bu ta odja-l ku Felisberto Vieira. Pá, N ta torna bai na otu. Para de. Atenson, atenson do público cabo-verdiano e autárquicas na Praia. Kel-li é normal. Pessoal ta fla ma é um centralismo terrível. É, Ilha de Santiago tem metade di populason, sempre teve. Nhos obi, nhos Cidade da obi. Praia ta concentra, grande Praia ta concentra um quarto da populason do país. Portanto, é natural ki é, el é, pa além di ser capital, el é o centro demográfico más, más denso di país. Portanto, é natural ki el concentra tanto atenson. Ma des anu li, nu ta odja ma A tendênsia sénpri foi pa Praia ten un un signifikadu spesial. Nu bai até 2000. 2000, Felisberto Vieira ganha Praia, Zé Maria ganha Neves, Zé Maria Neves ganha Somada i foi kes dos ki briga pa Presidência di partido e pa ten candidatura ki acabou por ser vencedora na 2001. Portanto, Praia ele ten un capacidade, Câmara Municipal di Praia ten un capacidade particular di di lança políticos pa mainstream di política nacional. Kela ta ben contece otu bes cu Ulisses Correia Silva ki começa como Nhos obi, presidente da nhos Câmara obi. di Praia e na si segundo mandato e bai pa presidência di partido e foi a partir di kel plataforma, di kel pódio di Praia ki e ganha as legislativas di 2016. Kuzê ki nu tene gosi? Nu tene Francisco Carvalho e Abraão Vicente. Francisco Carvalho ganha na su. Dja, dja, dja nhos odja papiadu di algun algen? É ki nomi ki nhos obi la? Nhos responde-m. Djenti, nhos responde-m, ki nomi ki nhos obi la? Nhos obi nomi di Nuias? N ta pô-l ti fin, nhos ta odja. Djentis, djentis, kel-li é Rosário, un algen ki studa, é un analista pulítiku, el studa-l, el studa kel ária la. Abo bu ta diskuti ku médiku, ku dotor, ku sirijon sobri saúdi? Abo si abo é ka médiku, abo é ka dotor, abo é ka sirijon, ago bo ta ntende más di ki dotor? Abo bu ta ba tribunal é ken ki ta difendeu? É ka advogadu? Abo bu sa diskuti lei ku advogadu? Abo sa nxina advogadu mo ki é pa el difendeu? Nton, é kel-li ki sta kiston ki pa tudu algen ki ta apoia Francisco pa ntende. Francisco é prizidenti di kapital di Kabu Verdi. Nha jenti, bu ka pode panha un algen ki é di kapital di Kabu Verdi, ki é más di 200 mil populason, ki tudu kes prizidenti, kes algen, tudu ta mora dentu kapital, ki tudu Kabu Verdi, família, se ago pa ben pode djobe un kandidatu la di Son Filipe pa ben pô-l pa ben pa ben ganha prizidenti, pa ser pa ba ganha Ulisses, ki Ulisses é di Santiagu. Gentis, kel é un koiza. Ka Ulisses go primeru ministru. Nhos responde-m. Kel-li na kabésa di kenha ki ta entra? Nhos responde-m. Djenti, nan, N krê pa nhos responde-m. Prubléma ki sta li si li, anos nu ten ki foka na Francisco. Kenha ki ta apoia Francisco? Nu debe foka na Francisco, ka nu apoia, ka nu apoia kandidatura di Nuias. Djentis, N ta pidi nhos favor ki N ta pidi, ka nhos kumenta, ka nhos konpartilha, ka nhos troka opinion, ka nhos faze nada ku ses kanpanha. Asin, bu ta, bu ta nula ataki, bu ta nula kontiminason, bu ta nula prubléma, bu ta nula diskuti, bu ta nula ser insultadu, purki e, e ka ta leba-u ninhun lugar. Ki vantajen ten di un algen ki ta apoia Francisco pa sta na pájina di un algen ki ta apoia Nunes pa nhos ba briga, pa nhos ba diskuti? Responde-m, ki vantajen ten? Nhos responde-m. Gentis, é pur isu ki N ta fla-u, PICV presiza muda mentalidadi. Kabuverdianus, militantis PICV meste prende ser un militanti más onéstu, más koézu, más uza más razon. Purki kiston é ka ama PICV, kiston é kontributu ki bu ta da pa Kabu Verdi. É li ki sta. Purki abo, abo ka pode poi PICV frenti di Kabu Verdi. Se algen dodu ta diskuti, ki é, mo, é kapaz de matau. Kapaz ti de dau tiru, si ten pistola, ta dau tiru propi. Pamodi ki é ka sa ta odja Kabu Verdi. Abo nu ka sa ta odja problema di barku, nu ka sa problema di avion, nu ka sa ta odja di minis, jovem ki sa tudu na droga, prostituison e gravidez prekoz, álcool, violência, kriminalidadi. Nu ka sa ta odja tudu pobreza ki sa dentru di Kabu Verdi. Ten algen ki sa ta vive ku 30, 40 skudu pa dia, gentis. Anhos ka tene noson. Nu tene imigranti ku ganda ba invisti na Cabo Verde, ka ten un politika pa imigranti invisti, ka ten nada. Gentis, nu sta é di Cabo Verde sta na fundu di posu. E Francisco panha praia na fundu di posu. Nhos sabe kel-li? Francisco ele é, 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 é kore ku e, e nega ti se vereador por causa se vereador e se considerava se vereador como corrupto. Francisco tem que ba muda parlamento. Cabo-verdianos e cabo-verdianas, militantes de PAICV. Kuzê ki Francisco ta faze primeiro, antes de toma Cabo Verde, é compra PAICV. PAICV ka, é cavretina de louça. PICV é ka un i muzeu di antiks. Na muzeu bu ta poi so kes koizas antigu. Nau. PICV sta na modernizason. Algen ka kre aseta ki mundu dja globaliza. Gosi tudu algen sa pensa diferenti, tudu algen ten opinion, tudu algen ten kondisons i gosi li nu ten un monti di algen ki pode okupa grandis kargus dentru di PICV. Pamodi ki é sô kes omésmu algen la? 30 anu omésmu algen? Nhos responde-m. Gentis, ker dizer, é un partidu ki ka sa ta vive, é ka sa respira, sima sima Rosário fla, é un partidu ki sa ta si si PICV ka muda, el ta móre. El ta móre pamodi ta to el sta kansativu. PICV sta PICV sta na un retrosesu, un retrosesu ki es kre pô-l pa tras ki ka ta ka ta da más. PICV ka PICV ka pode da ré más, PICV ka pode bai más pa fundu. PICV gósi li meste un líder. Ki líder? É ka visi-prizidenti. Visi-prizidenti nunka el é se djunta kel PICV ta pa tras. Algen di PICV ten ki toma konsiensia. PICV ka sta grandi nau. É kes o mesmu militanti ki nhos tinha. É kel o mesmu ki nhos toma 2 derota ku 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 Ulisses Correia Silva. Ku Janira nhos toma 2 derota. É, é, é nhos mê ki sta la. Abo bu pensa kuzê ki PICV muda? Responde-m. Qual é mudança di PICV? Nhos responde-m. JPI kaba, OM kaba. OM kaba não, OM sta na txon. J, dentro di PICV, txeu algen di PICV. Ele, Kel PAICV ki nhos ta pensa sta, sta pior di ki sima nhos ta pensa. Bu sabe pamodi? Pamodi txeu algen dja regresa pa PAICV pamodi Francisco. Ki é militanti, txeu militanti sta, staba na reserva. Dja odja ki di faktu dja surji un omen pa salva PAICV. Agora, nhos kre pa PAICV fika na reserva? Nhos kre pa PAICV kanba más na txon? Nhos kre pa PAICV bai 3 derota? Nhos kre pa PAICV pa algen, ti militanti ta disvinkula di partidu? N ta garanti nhos, PICV sta na un pontu krusal. Ô nhos ta ba glória, ô PICV ta ba pa lumi. Akredita kuzê N sta fla nhos. I PICV ta ben ten un konsekuénsia gravi, pamodi el ta perde kredibilidadi. Pamodi? Povu dja skodje Francisco. Abo povu ki skodje Francisco. Agora nhos nhos ka kre poi Francisco? Pamodi Cristina Fontes? Pamodi Zé Maria Neves? Pamodi Rui Semedo? Pamodi Filu? Pamodi e Júlio Correia? Na modi? Abo, abo kel é más di ki povu. Nhos imajina, nhos imajina si, si tudu kel povu li ki sa ta apoia Francisco, Francisco muda, por exemplo, pa UCID, tudu algen ta bai pa la. N sa da un exemplo, n sa faze un, un koisa. Abo tudu, abo na undi Francisco bai, tudu povu ta bai. Anhos sa ta kore un risku gravi. Nhos sa ta kore un risku gravi. Ta ten, ta, el akredita ki ta ben, es kuza li ta ben da un problema gravi si nhos ka toma PICV. El, povu ta da PICV kosta pa nunka mas. I tudu algen go ta kumesa go ta koba PICV. Pamodi nhos é buru. É kela ki povu ta ben txoma nhos. Aí nhos tene, nhos tene faka ku keju, ku bolu, ku pon, ku tudu kuza na mon. Kuzê ki ten di nhos tinha un kandidatu ki é Francisco? Gentis, nhos responde nau, gentis. N kre pa nhos tudu li nhos da nhos opinion. N kre pa nhos tudu li nhos da nhos opinion. N kre pa tudu algen li da opinion, pa nhos skrebe, pa nhos tudu da opinion, pa tudu mundu da opinion. Kuzê ki ten, nhos responde mi. Kuzê ki ten, kuzê ki ten pa tudu kel PAICV la staba ku Francisco? É pamó ganánsia, ka? É ganánsia di puder. Agora nhos ta fika umo dianti umo atrás. Pamodi povu é Francisco ki kre. Povu ka kre ningen más na PAICV. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos kuza li. Nen militanti di PAICV, más di 80 pur sentu ka kre pa. Pamodi dispôs di es ileison li, sta un kuza ta ben kontise. Filu pode, agora, kel inimigu ki sta ta papia ku nhos agora, Filu pode faze kanpanha kontra PAICV, Nuias pode faze kanpanha kontra PAICV, e, e, e Cristina pode faze kanpanha kontra PAICV, Júlio e Rui Semedo faze kanpanha kontra PAICV, kel inimigu ki sta tra algen di PAICV medu. Tudu kes algen, José Maria Neves faze kanpanha kontra PAICV, eli, povu dja djunta di tal manera ki diáspora ka, ka sa obi, ka sa ntende. PICV ta ganha si kre sen ses apoiu. Ami é kela ki N sa ta odja. Agora, é bom ten union, mas se es ka kre union go mo ki nhos. Gentis, se es ka kre go union go mo ki nhos ta pidi union? Nhos responde, se es ka kre, es ka kre. Es ka kre papia, es ka kre xinta, es ka kre da Francisco kel, kel puzison ki povu da. Es é sa ta nega povu, es é sa ta briga ku povu. E kandidatura di Nuias é un kandidatura kontra povu di Kabu Verdi. É kela ke pa N fla nhos. Kandidatura di Nuias é un kandidatura anti-povu di Kabu Verdi. É keli ke pa N fla nhos. Nton, kuzê ki sa ta kontese? PAICV sa ne, sa nes kuza li. Será ki bo ki é militanti di PAICV, si bu ten amor a PAICV, bu ta poi PAICV na es situason la? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. I Francisco, óra ki toma PAICV, kes tudu inimigus di PAICV la, N ka se na undi es ta ba kanba. Ami N ka se na undi nhos ta ba kanba. Pamodi PAICV prisiza di oksijéniu. PAICV sta xeiu di gazis. kontaminozu ki ta distrui PICV. PICV tene algen, monti di algen miskinha. PICV sta kontaminadu di kel ki nhos sa ta odja la é ka nada no. Nen kanpanha ka kumesa. Agora, Francisco ten ki ben faze un trabadju primeru dentru di PICV. Sima el faze na Kanbra di Praia. Nhos para, nhos ta ben odja. Pa mi, gentis, pa N fla nhos un koza, ami N faze, dja N sta abituadu ta faze live. Ami N ta faze leitura através di mi, di nhas konportamentu, di modi ki N ta sta, modi ki kel-li, kel-la. N ta studa Facebook, N ta studa nha kabésa. Nton dja N ben na el na muitu ténpu, ta faze monti live, N ta rekonhese na undi ki N fadja, na undi ki li, modi ki sta, si algen sa entra, algen ka sa entra. Ami N odja tudu kel-la. Francisco ta toma PAICV é un remodelason total. Total. PAICV ta ben ten ti juvenil. El ta ten juvenil, el ta ten jovens, el ta ten OMCV, kel PAICV original. Kel paicv spiritu ku un ideolojia di povu. Kel paicv ki ta juda koitadu. Paicv ultimus tenpu li nunka manda un algen pa Dakar. Un paicv nunka faze nun kanpionatu di futebol ou di futebolinhu ou di handbol ou basketebol. Nunka paicv faze un festival di enkontrus di artista ki é múziku. PICV ka tive nunka enkontru ku kumunidadi, kumunidadi. PICV nunka kria ninhun enkontru na diáspora pa konvida diáspora pa, pa ba enkontru ku es. PICV, gentis, PICV sta na txon. PICV pa ben reorganiza. Nhos ka kre seta kel-li? I dispôs, nhos imajina, Francisco É prizidenti di kanbra ki más tive enkontru ku diáspora kabuverdianu. Francisco ben Mérka dos bes, e ba Europa más di ka se kantu bes. E ba Holanda, e ba Fransa, e ba Luxemburgu, e ba Purtugal, e ba un monti país, e ba Itália, e ba Spanha. Tudu kel-li é un manera ki PAICV staba enkadjadu. Francisco el sô, sen PAICV. Francisco karega PAICV na kósta. Ki prizidenti di kanbra ki sai mo Francisco? Ki presidenti di Câmara ki encontra ku ki encontra ku, ku imigrantis? Nhos responde, só se na América ki nu es ben. Ben di mai, ben di, ben di, ben di, ben di un monti lugar pa América. Ma Francisco não, Francisco ta viaja ti, ele, Francisco ti Senegal. Francisco ba Brasil. Gente, nhos obi, Francisco é um presidente de Câmara que tem tudo condições de transforma Cabo Verde a um nível tão elevado que nós nunca temos noção. Porque Francisco sabe este fato para estar abaixo do ar-condicionado, que esse carro prado, vidro fumado. Francisco tem que se leviandade ali. É por isso que N ta fla nhos, Francisco é kel povo. Francisco, primeiro ministro, ka meste guarda-costa, ki es monti ta anda atrás di Ulisses. Ali, povo ki ta guarda Francisco. Nhos sa ta odja un noção. Francisco ta ben Merka, ka meste guarda-costa. Francisco meste guarda-costa. Pamodi e, e ten proteson di povo. Agora, nhos ben papian di kes outro presidente. Gente, ami N ta atxa ma é un falta di respeito kel kandidatura ki es kria dentu di PICB di ki es sa ta kria tudu es lokura li. Es ka respeta 25 mil votu di PICB ki Francisco tevi. Mais di 25 mil. Nhos ka sa respeta kapital. Abo ka sa respeta kapital di Cabo Verde. Bo ka sa respeta povu di Cabo Verde. Bo ka sa respeta imigranti. Porque Francisco é kel homem ki sta na kurason di tudu kabuverdianu. Gentis, é moda algen anti Cabral. Nhos sta moda, nhos sta anti Cabral. Algen ki ta, algen ki sa ta bai ku es loucura li, nhos obi, algen ki sa bai ku es loucura li di presidenti di Câmara, nhos odja un kuza, xa N odja un kuza li si ni. E é simples, odja, presidentes da Somar Janira ki era vice-presidente di presidente di Beto, odja Janira ka da pa nada. E, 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 kel é kel, kel, ke, ali, ali um exemplo bonito ki menina mostra li, Clarice vai. É simples odja, presidente di Câmara Somar Jacira, ki era vice-presidente di presidente di Beto Alves, odja Jacira ka da, ka da pa nada, odja nada e ka faze na 4 anu, nin es ka dexa-l kandidata. Agora, anhos, anhos N ka sa ntende nhos kuze ki nhos kre. Kuze ki nhos kre? Eli, e dispos, abo go, modi, abo, di, kandidatura, kandidatura interna di PICV ka ten dibate. Abo ka meste dibate. Kandidatura interna, sugundu informason, ku algen di dentru di PICV fla ka ten dibate. Ka ten ki ten dibate. Ami é kontra dibate propi dentru di PICV. Dibate di kuze? PICV ka ten dibate pa papia. Dibate pa fla, ka ten, ka ten JPAI e Movimento di Mudjer sta na txon. São otus ilhas ki sta tudu separadu, algen nen ka sta konekta konpanheru. Presidenti di PICV nunka ben visita Merka, nunka ten nun enkontru ku emigranti. PICV ka ten nada ku emigranti. Nha jenti, PICV ten algun enkontru ku emigranti? Nhos ten ki para di jenti. Ami, ami desdi ki Janira larga PICV mi nkoia PICV nkontra ki imigranti. Djenti si nsa sertu o nsa eradu. PICV sta mal estruturadu. É kel PICV di Filú, é kel PICV di Júlio Correia, é kel PICV di Rui Semedo, é kel PICV di, di kel, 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 é kel PICV di Cristina Fontes, é kel un PICV ki ka sta djuntu ku povu. É un PICV ki, ki nen ka konxe povu, nen ka sabe kenha ki, kenha ki é kenha. Nton kuzê ki nhos sa ta odja? Agora, es ka kre dexa pa Francisco toma PICV. Es ka kre dexa pa vontadi di povu ser. Nton pur isu ki N ta fla nhos, si nhos nhos ta kel kandidaturas di kes kel grupinhu di riflekson, nhos é kontra Kabu Verdi. Nhos ki sa ta nhos sa ta faze kel kanpanha la, nhos é kontra dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Po nhos é kontra kes koitadu ki sa pasa fomi, ki sa sufri. Pamodi Francisco é kel omi ki briga ku Ulisses Correia Silva. Ki dia, nhos ben, Ulisses Correia Silva ku Nuias é sin. Nhos responde-m, Ulisses Correia Silva ku Nuias é sin. Pur isu ki Ulisses da-l 56 pur sentu di projetu. Agora go, nhos, gentis, gentis, na modi. Ulisses Correia Silva ku Nuias é assim. E até Ulisses ta papia bem de Nuias. Ele ta mata Francisco. Gentis, sta claro, sta claro que que kel-li bu ku bu ta bai ta bai di mata João da Silva. Nhos obi li. Modi ki Ulisses Correia Silva ta papia ben di Nuias ta papia mal di Francisco si el é inimigu di PAICV? Nhos responde-m. Kel-li ta kaba na kabesa di kenha? É pur isu ki N ta fla nhos, ka ten otu soluson. Úniku soluson ki PAICV ta dizenkadja é ku Francisco Carvalho. E Francisco Carvalho é mudansa. Francisco krê transforma Kabu Verdi. É ka PAICV ki sta ben na Francisco kel, kel tranku li. É, nhos ka ta, si Ulisses ka ganha Francisco, agora nhos ki sta ta ben ganha Francisco? Nhos sta na brinkadera, ka? Si governu di Kabu Verdi ka ganha Francisco pa toma kama, pidi txabi, fai tudu leviandadi, agora nhos dentu di PAICV ki sta toma PAICV? Gente, nhos sta na brinkadera, ka? Nhos sta na brinkadera. Nton, ke fez? Não, uh, uh, kel ali. Uh, nhos oia un pergunta li. Nton, Nuias é ka PAICV. Dja nhos oia mo ki algen, mo ki sa ta pensa? Nhos sa ta odja? Ami N sa ta falau di Francisco Carvalho, povo ki sa ta skodjel pa ser. Nuias é visi-presidenti di PAICV, e sta dentru di sistema di PAICV, kaba é amigu di Ulisses Correia Silva. Abo ki dia ki PICV ta sta ta sta di brasu dadu ku ku presi ku Ulisses Correia Silva, algu ka sta dretu. Gentis, pur isu ki N ta fla nhos, nhos toma juís. Nhos toma juís. Eli, nhos toma juís. Pamodi abo Cristina Fontes desaparece durante monti tempu. Gosi li sa ben da pamodi sen salva PICV. PICV dja sta salvu. Eli, Cristina Fontes, Filú, Rui, e, Cristina Fontes, Filú, Júlio Correia e Rui Semedo, Nunes. Nhos ka meste preokupa, PICV dja sta salvu. Francisco é salva PICV. Dja traze tudu algen pa PICV, Francisco também toma PICV. É simplesmente PICV ka meste, N ta fla nhos klaru, PICV ka meste, PICV sta na txon. É Francisco ki tene tudu es loucura li dentro di, dentro di mente di kabuverdianu. É Francisco ki tene tudu kes gentis la tudu. Francisco tene diputadu na parlamentu ta pensa, mo, mi óki Francisco ganha go, ami kre N ka ta fika diputadu. Francisco tene tudu es situason li. Pamodi Zé Maria Neves so ta pensa tanbe, mo, óki Francisco ganha go, mo N ta fika. Francisco é kel ómi ki sa traze sol i speransa di povu pa sai di mizéria i pobréza. Francisco é kel ómi ki sa traze puder pa ben poi na mon di povu. El sa traze puder pa poi na mon di imigranti. El sa traze puder pa traze tudu kabuverdianu para todos. Tudu djuntu. Ka ten PAICV, ka ten mpd, ka ten UNCID, ka ten PP, ka ten nada. Francisco ta ben faze un, un trabadju na Kabu Verdi pa kaba ku kel luta di partidu la. Pamodi algen di mpd, si el ten kualidadi, el ta trabadja. É sin ki ta trabadjadu. Kel ki é dretu di mpd ki sta fetu, Francisco ta panha-l ta kontinual. Kel ki sta mariadu, ki sta ta ku robadu dinheru, ki sta kel kel, mora kel hospital. Hospital di Praia ten ki ser fetu. Extenson di aeroportu ten ki ser fetu. Extenson di portu di Praia ten ki ser fetu. Ki avion tanbe pa vua pa Merka ten ki ten. Abo nu ten ki ten tudu kela. Francisco ta poi tudu kes problema la moku ta resolve. Nton, ano nu meste Francisco. Agora, nhos sa ta ben perde tempu ku algen ta faze post, un algen ta da na kabesa, irmon di Nuias ta faze post ta ben dora nhos. El responde, ma dueni irmon di Nuias, el ta faze post el ta dora nhos. A nhos ka sta bon di kabesa. Nhos, abo, ki dia nhos sta na xuxadera. Agora, irmon di Nuias ta faze post, ta ben briga ku algen, ta insulta algen, ta, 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 sta ta, ta difama algen, ta sta ta entra na post di algen. Dja, nhos obi, é ka di bu família. No nu sa ta pensa na Cabo Verde, no nu ka sta pensa na Silva ku Correia, ka Correia, ke, ku, ku, ku Fogo, ku Praia. Não, nu sa pensa Cabo Verde inteiro. Francisco Carvalho é um mudança inteiro. Francisco Carvalho é comida na mesa de coitado. É universidade para tudo coitado bem. É pescador com barco, com gelo, com, com indústria na mar, com que conservas de peixe. É rabidantes com condições de venda, com mercado de peixe, com tudo essas condições. É imigrante também na alfândega com preços de coisas, tudo te diz. A, a nós, a nós não se pensa na nossa vida, na nosso filho. A nós nunca se pensa na, na alguém de fogo, com brava, com primo, que não, não se pensa. Nós tudo se te pensa para bem de nós tudo. Francisco é tudo, Francisco é com. Nhos sta nganadu. N ta garanti nhos un kuza, es vitória di Francisco li ta fika na stória dentu di PAICV. Algen ta txomadu di nomi di Bididó. Nhos para nhos ta odja. Nhos para li nhos ta odja. Dia ki Francisco, dia 30, dia 30 ora ki fazedu ileison ki Francisco ganha, nhos ta ben odja mo ki kau ta fika. En vez di nhos faze pas, En vez di nu xinta na mesa pa nu rizolve es prublema, ma nhos nhos sa ta ranja prublema. Pamodi kenha ki perde akredita pamodi ta ba rizerva. Povu propi ka konxeu, povu ka sa ben ligau. Ningen ka sa ben lenbra nau. Nhos é korpu di lixu nunde a pa. Gosi si ta ben entra TikTok. Pamodi e perde keli kela, ma e ka perde gera, e perde gera ma e ka perde batalha. Invita ku bu batalha, ku bu dodisi. Abraão Vicente ka ten mas kredibilidadi di un pulítiku, purki kes tudu leviandadi ki fika ta fika na stória di pulítiku levianu di Kabu Verdi. El, el da prova di se leviandadi, é un leviandadi tremenda. Nton, kel di PAICV li tanbe ta fika na stória. Nhos obi kuzê N sta fla nhos. E Nuias, Nuias Silva e também Skapa e Francisco Pereira, nhos ta fika na stória di PAICV. Nhos ta ba stória. Nhos akredita kuzê N sta fla nhos. E senhor Filu e Júlio Correia também nhos ta ba nkadja pa sempri. Nhos ta bai go pa sempri Cristina Cristina abo pode ruma bu maleta pamodi abo na politica dja abo dja bu ka ta bai ninhun kau mas N sa ta flau klaru porque nhos nhos trai konfiansa di povu anho nhos sa ta luta kontra povu povu kre Francisco anho nhos ka kre anho nhos ka kre vontadi di povu anho nhos atxa pa nhos ki ta manda é mo Nunes ku nisisidadi ten di fazeba kel lokura la Kel-la N ta konsidera-l lokura pamodi kuzê ki el ta fazeba? Nuias ta panha-l ta fazeba si, Ok, Francisco, nu ta djunta, abo ta ser primeru-ministru, ami N ta ser visi-primeru-ministru. Désdi inísiu, el é ka odja pamodi Francisco ten más algen ki el? Pa, pa, nhos responde-m, pa Rui Semedo ka odja pamodi Francisco? Abo tudu mundu sa ta odja pamodi Francisco tene más algen di ki tudu algen dentu di kau. Nunka tevi algen si. PICV nunka ti. Abo ti algen di MPD sa ta entra dentu di PICV pa distrui PICV? Anho nhos sa ta da pa dor? Nhos sa ta brinka? Ker dizer, komu é ka nhos, nton ka pode ten otu algen, ka sin? É sin ki nhos ta pensa? É sin ki nhos ta pensa pa PICV? Ker dizer, se ka nos ki é prizidenti, ka ten otu, nton nu ta pirdi moku. É sin ki nhos ta pensa? Ago, nos fidju go, nos netu go, é un prejuizu di más di 5 dékada, más di 50 anu. Nhos sabe, é metadi di séklu ki pode ben ser atinjidu global si nu, si nu, si nhos kontinua na kes dodisi li. Pamodi kel-li N ta txal-li un dodisi, pamodi tudu povu kre Francisco. Anho nhos ka kre Francisco. So pa xintaba pa resolveba problema. Sen nisisidadi. Emissários di, di PAICV. Na tempo di Júlio di, di Rui Semedo, que Janira Lara, tudo alguém entende. Gosi nhos ka kre entende kela. É muito egoísmo. É muito egoísmo. N ta para li, N ta torna termina es vídeo, N ta fla nhos un coisa. Gents, a mi, a mi N ka kre desunion na PAICV não. N kre pa algen ki ta apoia Francisco pa ka odja post di, odja post mas ka bu kumenta, ka bu kumenta na post di Nuia, ka bu da like, ka bu, ka, pamodi sinon bu ta entra en konflitu, bu ta ba briga, pamodi es, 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 es é gera ki es kre. É moda Abraão Vicente, gera. So papiaba ku kuza di Abraão Vicente, gera. Es ta kobau na bu mai, es ta kobau na bu, es ta insultau, es ta labantau kalúnia, es ta flau tudu kuza ki ten di flau. Ma abo go bu ta apoia Francisco, abo bu sa pensa na Francisco, es nau. So papia un kuza di Nué, es briga ku bo. Quer dizer, é un, é un loucura. Ami N ta foka na kandidatu. Na kandidatu. Francisco é nha kandidatu, é el ki sa ta ganha, é el ki sa toma Cabo Verde, nton é el ki é pa N foka. N ka ten ki distrai, N ka ta da un minutu pa N distrai gosi li, di gosi li pa frenti, ku post di kandidatura di Nuias. Zero! Na nha pájina ka ta entra, ka ten nada. Si nos tudu nu pensa si, nu ta fortalise nos movimentu. Ma komu tanbe é ka ditadura, abo bu ta faze kel ki da-u na kabesa. Ma ka bu ben, dispos N ka sa ta ben odja-u ta briga ku ningen, pamodi dia ki es kumesa koba-u na bu mai, es kumesa koba-u na bu pai, es kumesa koba-u na bu fidju, es kumesa ta txoma-u di nomi di malkriason, bu ta ben da ataki na Facebook. Pamodi kela ki sa ben kontise. Abo nen kanpanha ka kumesa. Abo nhos krê pamodi kanpanha inda ka kumesa. Pur isu ki N ta fla nhos, Ningen ki ta apoia Francisco ka debe. Bu pode odja post pamodi sta na Facebook, bu ta lé, fika kel dentru di bo, sigi pa frenti. Ka bu konpartilha ku ningen di PAICV. Si bu konpartilha é na mensajen só pa el odja tanbe, só pa da konhisimentu pa kel algen, ma pa ka konpartilha. Kada algen ta sabe di se kandidatu. I ka bu skrebe Pior koiza ki ten é ora ki es faze post di nuias bu skreve na el. Kel é un disgrasia ku sa ta faze. Bu sa ta fragiliza bu pesoa. Bu sa ta ba entra, bu sa ta ba entra na lumi ki pode kemau gravi. Pamodi bu ka ten nisisidadi di ba entra na se post pa ba mostra pamodi Francisco ki sa ganha. Si es es ka sa odja dexa-s ti fin. Kel-li ki N ta fla, kel-li é konselhu ki N sa ta da tudu algen di PAICV. Kenha ki é di Nunhas tanben es ka devia foka na di Francisco. Kada algen ta faze se kanpanha. Bu ka ten ki ben entra na nha pájina, sima N sa ta oia txeu ta entra na nha pájina ta manda boka. N odja un xis dentu di live li. N ta pidi nhos dizimola. Dizimola ki N ta pidi. N ka kre blokia ningen. N ka kre blokia ninhun di nhos no. Pamodi nos tudu é grandi, ka sin? Ma N ta pidi nhos, kel pájina li é di Francisco. Exclusividade Francisco. Ka bu ben ku malkriason, ka bu ben koba, ka bu ben insulta, ka bu ben trapadja algen na nos trabadju. Nos trabadju é pa Francisco. Pa nu sa trabadja pa legislativa, nu ka sa trabadja so pa PICB, pa presidenti não. A nu sa ta kultiva, nu sa ta poi, nu sa ta poi koba kaboku pa nu ben faze konstruson di Cabo Verde futuramenti. Nhos pensa pamodi nu sa ta pensa moda nhos sa pensa traze trai i ben briga ku algen ben insulta ku algen ben baza fotu ben faze kel-li mostra strada mostra rua mostra rotunda mostra pisina mostra kanpu jogu no nu ka ten tenpu pa kel-li anu nu sa pensa na kabu nu sa pensa na avion nu sa pensa na barku nu sa pensa na jovens ten trabadju nu sa pensa na universidadi anu nu sa pensa na ospital nu sa ta pensa kuza grandi Anu ka sin pensa na rua. Pa mi ka sa panha tudu trabadju dentu di praia ki Francisco faze pa mi baza foto. Pa mi mostra trabadju ki Francisco faze. Pa ke? Mi ka ten ki mostra trabadju ki Francisco faze. Ba pajina di Francisco ta oi se pajina. Ba na kamara di praia bu ten tudu trabadju ki Francisco faze. Ami N sa ta falau na kel omi ki nos nu ta kridita nel, é el ki el ki é algen mas sertu pa Kabu Verdi. Pur isu ki N ta torna ripiti pa ningen ki ta apoia Francisco pa ka partisipa na pájinas, na, na post di kandidatura di Nuias. Pa ningen ka faze-l. Si nhos faze kel-li, es ta kalma. Si es odja pamodi ningen ka sa ta skrebe na ses pájina, es ta kalma. Ma bo, óra ku a, ku a tenta skrebe, bu a kel-li, kel-la, bu sa ta reativa-s. Nhos sa ta obi? Ma N ten faze un reel ta pidi ki ta ser más kurtu ki algen ntende. Pamodi abo di kada skritura ki bu papia, spiritu ku sa poi la. Pur isu ki N ta fla-u, ka bu skrebe, ka bu da like, ka bu da dislike, ka bu ka bu konpartilha, ka bu faze nada. Dexa-s es ku es. Ti ki es ta bai, ti ki es ta, ti ki boia ta dixi, bola ta dixi. Kes oi pamodi ningen ka sa ta liga-s. Es ten ma boia ka sa liga. Agora algen ta fla, no, abo nton abo i ka di PAICV. Ami N ka meste sabe di kel, ami é Francisco. Antis di PAICV, ami é Francisco. Ma Francisco ta salva PAICV. É ka PAICV ki ta salva Francisco. Francisco ki ta salva PAICV. Francisco ta salva Cabo Verde. Primeiro é Francisco, segundo é Cabo Verde, terceiro é PAICV. Sa ta obi? Primeiro é Francisco, pamodi el ki é líder. Segundo é Cabo Verde, pamodi el sa ta ku Cabo Verde, ma el ten Cabo Verde na se kurason. Dispôs PAICV. Ami si ki N ta pensa. Porque dja N odja ki Francisco é kel Cabral ki é algen más inportanti pa transforma Cabo Verde. Ka ten otu soluson. Ka ten otu. Mi sta klaru. Abo ti inda bu sta na dúvida. Abo ti inda bu sta na dúvida. Bu ten ki oia pájina di, di otu algen pa bu pode diskuti. Abo kel-li é dúvida ku sa ta kria na bu kabésa. Foka na Francisco. É kel-li, gente. Un beju grandi. Xa-m oia kantu algen ki odja live ki só pa nu pode odja ki es movimentu li é un movimentu forti. I só 2000 algen ta odja es live li. Nton, djentis, N ta para pa li. N ten otu kuza di N ba faze, nhos sa ta odja 2000 algen na kel pájina li ki N sta, ki odja live. Nton, thank you, thank you, thank you, thank you. N kre dizeja nhos tudu, tudu apoianti di Francisco, pa nhos ten un noiti trankuilu. Nhos, nhos goza, nhos relaxa, nu fika na pas, ku trankuilidadi, nu foka, nu konpartilha tudu ki é di Francisco, nu promove Francisco. Tudu ta kóre ben i na final nu ta ben kanta nos vitória tudu nos djuntu. Forsa Praia para todos, força Cabo Verde para todos, viva nos líder Francisco Carvalho, viva militantes di PAICV ki sta ku Francisco. Tu, N ta torna ripiti, viva tudu militantes di PAICV ki sta ta pusta na Francisco, pamodi el ki é soluson di PAICV. El ki é soluson di povu di Kabu Verdi. El ki é soluson di nova jerason. Nton, uma boa tardi, uma boa noiti. Thank you, thank you, thank you. Nu da un dedu pa altura pa Francisco, gente. Nu termina live ku kela e nu da só kel dedu pa altura pa festeja Francisco. Live dja termina. Nu ka sta ben perde. Tudu algen da dedu pa altura, konpartilha. Tudu mundu, nu da Francisco kel power, kel-la ki é inportanti. É ku el ki nu sta, nu ta bai ti fin. É ku Francisco ki nu sta ti fin. É ku Francisco ti nu pô-l primeiro-ministru. Ti nu poi Francisco primeiro-ministru pa nu fla sin, a luta valeu a pena. É sin ki Kabu Verdi ta transforma. No nu ka sta na brinkadera. Ano nu sa ta pensa na na otu algen, nu sa pensa na kes ki ka ten. Ano nu sa posta na Francisco ma nu sa ta sufri dor di nos povu. No nu sa pusta na Francisco ma nu sa sufri nos imigranti ka ten barku, ka ten avion di ba Kabu Verdi, ka ten kondisons. Nos nu sa ta sufri pamodi no nu sa ta oia Francisco komu un soluson. É só el, ka ten otu. Ka ten bazofaria, ka ten karu, ka ten nada, ok? Deus ku nos, gente. Txau, txau, Deus ku nos, txau.